Uli namin darling guys. Good afternoon. Hello guys. Good afternoon. Hello guys. Hello guys. Muli na ko. Iguhom ko. Playing kiss mo. Mua. Uli na mo darling. Mua. Uli na ikaw. Mua. Ini siya si Starling na ako nga. Okay. Okay. Mua. Uli na ikaw. Balik na po ka ugma, ha? Inday, ha? Good girl naman na. Good girl na. Hello, guys. That's it for today, guys. Bye-bye. Say bye-bye. Bye. Bye.